Mal. Ɛ mal mal. Bɛrɛ. Raan jɛ muc. Kɛ bi yɛn ni. Kɛ bi yɛn ni paŋ jɛ gat. Tɛ mi lɔcdɛ bɛ jɛ. Kɛ ba wä kɛ. Bi mɛ wä ni gua. Tɛ tɔ gat mɛ tɛ ca leny mi ri jɛ. Gat mɛ tɛ la wä jɛ tɛ kɛ mi ri jɛ. Tɛ lɔcdɛ jɛ tiap bɛ tɛ lɔcdɛ tiap bɛ go̱o̱r mi thi̱n mɛ gua. Tɛ ba wä tɛ mi gat. Mɛ guic yɛn tɛ la kɛl mɛ tɛ la wä bä thuɔ̱k. Ka cɛ guic yɛn cɛ tiak bä bä guic yɛn. Wä bä kɔn tɛn ka cɛ jɛ tɛn bä kulɛ wä. Ɔ. Ka däŋ wä ba jɛ tɛn. Juey bä thuɔ̱k. Mɛ mi kɔn nyan bä ji̱ mɛ kɛ wɛl. Bi dee kar mɛ dee kɔr puɔ̱n dee kɔr ti kɛ dee kɛ wɛl. I̱ kuma. Kɛ bɛ jɛ nä. Ruacä. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. La juey cɛ jek kä gatdu. Juey mi tëk tëk ɛlɔ̱ŋ. Kä wäl ɛnan ɛlɔ̱ŋ kä jɛn. Ca ram bi li̱w run. Jɛn ɛmɔ tuɔɔk ɣɔn tɛ. Ala wala. Ram mi lo̱c dak tɔ mi mama kan ni ŋɔ. Wudi ma. Ɔ, guri jin na nɔŋ ci miɛn. Ala ma lada. Ɛ wä juey di jɛ thiak. Ɛ run guru nɔŋ kɛ taro. Bi li̱w. Mɛn pa yɛm tɛn ci ji̱ run. Cɛ ji̱ ni lo ni lɔ juey wala taali kɛ jɛ. Cɛ kuɛ nɔ. Jɛl mama lɛ li mɛn tɛn. Mi ni mi tɛm biɛl mi go̱o̱r mi go̱o̱r. Gɔaa. Ma cɛ kɔ bɛc pi̱c tɛ. Gɔaa la muɔr cɛ jɛ. Pɔl puɔ̱ny duŋ a ti run ti 70. Ti ŋuɔt. Ti ŋuɔt. Ti ŋuɔt run ti 60. Run ti 60 ti ŋuɔt lo ti bɛ ti kɛ kɛ. Ɔkɛ tɛ min latdä. Kä jɔc ciɛ ji̱ kɛ ram ti li̱w yɔk run ŋuɔt. Bia mi moc run 60 ma moc run 60. Wa gatdä. Kä dee moc run 60 ti ci ŋuɔt run ɔ kiɛ run kɛ. Wa kä rɔ kiɛ dee ku dulɔŋ. Ay, kä gatdä kä dee kulɛ gɔaa dee ciek di̱i̱t mɛ. Kä guic cä ŋɔɔr ram mi kuɔɔk. Tɛl a bä bä lɔ lɔ ram. Wa kä gatdä dee kulɛ gɔaa dee. A bi lɔ tëk la rɛɛ a ram mi däman kä thɔk gua̱n. Mi luɔ̱ŋ a bɛ run 60 min. Ay, wala 50. Dee tɔr ci buɔ̱ɔ̱dɛ. Min ti kä 30. Aŋuɛ ka dee ci tok nɔ. Ɛ wä na la run ca bä lɔŋ. Ca rat dɔ̱diɛn ca moc kɛ run ti bä wä tëk kɛ ka̱n kɛ kä raan thilɛ. Ala min dee kulɛ la̱r ɣöö mi tëë ram tëë kɛ ŋual kiɛ tëë ram mi go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r wä kɛm ni jɛn i̱ wal. Kɛ ɣöö bi kulɛ li̱w ala ram lɔr. Thilɛ dɔ̱diɛn mi ŋuɔt kui̱ mi. Thilɛ mi dɔ̱ŋ. Thilɛ mi dɔ̱ŋ. Mi ti kui̱ mi thilɛ mi dɔ̱ŋ kɛ wäl. Cäŋ ŋäni kua ya nuŋ kɛn tɛ. Rep kɛ 30 thi̱n. Kɛ 30 ci kɛl mi ben ca rɔ dɔ̱diɛn ca rep kɛ run. Cɛ tuɔɔk. Kɔn ɛ la dee li̱w, dee li̱w. Dee dee tɔt di yɛ kuth näk mɔ. Dɔp dee ji̱ thiec dee thiec. Kä kɔn ɛ tuk di ni bä li̱w yɔw ni. Kä gat dee la lat kɛ ni kɛ. Dee ki na dul wä dɔŋ. Dee kɔn bi lɔ dul wä dee dul wä dul kulɛ jɛ wä jek. Kan dee yɔ bä luny jɔk yɔ run waŋ gua ka dee jɛ ni bä li̱w bä luny jɔk yɔ run waŋ. Ai ai ai. Kä nɔmɔ ciɛ dee ku luäŋ gat ji̱n ɛ. Dee mi koc ɛ jɔɔc ji̱n ɛnɔ ci raan dee li̱w bä kɛ raan bɛr ciɛ ma len ɛ. Dee mi bo̱o̱th ɛ muɔ len bɛ juɔk go̱o̱r kööt gatdä. A bo̱o̱th ɛ muɔ len. Dɔr ma len waŋ len. Bɛ iwä go̱o̱r kööt bi wä kɔt ɛ nyɔk bä ci bi li̱w bä la ca ŋäc. Kuac lɛ wä luäŋ liɛw ɛ yɔ wun. La luäŋ ni jɛ kä la lar kɛ ni jɛ. Ɛn mi di yɛn ɛ diak tɔrä. Diak tɔrä dan cɛ kac dee ma lat gatdä. Cɛ wä ni lɔcdä ni mɛn te cop ni ti. Luɔ̱ny jɔk cɛ lɛ gua̱a̱ wa thi̱n dee ma len can thi̱n luɔ̱ny jɔk yɔ run nɔ ni ca dak kɔn guun di nɛŋ nɛ rɛ nɛ kɛn di dak kɔn. Ai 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 cu kɔn moc riɛk gatdä. Thilɛ gua̱a̱th nɛnɛ mi dee kɔn mi ni thi̱n. A cieŋ mɛn. Buɔth thi̱n buɔth thi̱n buɔth thi̱n. Dee raa li̱w la ca ŋäc ɛ dieth kɛ tin ciɛ da̱a̱k. Ɛn nhɔk i̱ dee. Ciɛ wä nhak kä dee lia̱a̱ di nhɔk kɛ ŋui̱ gatdä. Kä mi la di̱n wun. Kä cäŋ kur lar jɛ.